Hallelujah! Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Atu ah thawngṭha bia a rak ngaitu nan dihlak Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. A hmasa bik ah Gospel Ministry International hmangin thawngṭha bia chim dingin caanṭha ka hmuh caah Bawipa ka thangṭhat ko. Cun a bikin Gospel Ministry International a ngeitu Monica nu le pa Reverend Sang Nawl le Reverend Sarah Ngun Doi Fom cungah tampi lawmhnak ka nei. Zeicahti cun thawngṭha bia chimnak caan ṭha an ka pek ve caah an cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing ah ka chim duh ka chim dingmi thawngṭha bia nih hin a ngaitu ngaitu vialte nan dihlak caah thlarau thazaang siselaw thazaang an pe hna selaw timi kha ka ka thlacamnak a si. Cun phung kan chim lonak hi pulpit cungah phung kan chim lonak a sau ngai cang le chim dingmi hi tampi ka nei. Le sihmanhsehlaw ka lungchung tein siseh thlacamnak in ka ap tikah hin Thiang Thlarau rianṭuannak kong he aa pehtlai in chim ning law a ngai a ngaitu vialte nan caah ṭhathnemnak tampi a pek lai timi zumhnak ruahchannak ka neih caah Thiang Thlarau rianṭuannak kong chim dingah biachahnak ka tuah i kan i timhlamhnak vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak selaw kan chim colh lai i Thiang Thlarau rianṭuannak timi kha kan tlangpi a si lai. Hi Thiang Thlarau rianṭuannak cu a kau tukmi a si. A kau tukmi a si i chim cawk ding kha si ve lo. Cun Thiang Thlarau rianṭuannak kong atu zing ah kan van chim tikah hin vawlei ser hramthawk in Baibal ca chungin Baibal cacang ah kan hmuh ning tein chim ka duhmi si. Cucaah cun a si khawhnak chungin Baibal cherhchan in chim ka duh caah khan Baibal caang kha kan kau lengmang lai. I Baibal caang kan kau lai caah khan karlak ah kan cah caan zong kha um kho men. Cucaah cun lungsau tein na rak hngak ko law. Cucaah ti cun thawngṭha bia chim tikah Baibal caang kau bu in Baibal cherhchan tein chim kha biatak a si. A biapi bikmi a si. Hmual zong a ngei. Zeicahtiah cun Pathian bia cu ṭhawnnak hmual a ngeimi a si. Cucaah cun kan chimmi thawngṭha bia a ponh pawl hi Baibal cherhchan in kan chim lo a si cun kanmah ruahnak, kanmah idea hna zong a si kho men. Baibal ca he aa keih lo a si cun Baibal cawnpiak ning a si lo ahcun kha kan chimmi point pawl kha kha idea pawl kha Pathian bia a si lo tinak a si. Sihmanhsehlaw Baibal cherhchan tein kan chim khawh a si ahcun kan chimmi bia kha Pathian bia a si tinak a si i cucu hmual a ngei i ṭhawnnak a ngei i a ngaitu dihlak caah khan ṭhathnemnak thlarau thazaang i laknak a si. I ka chim hmasa bantukin vawlei ser hram thawk in Thiang Thlarau rianṭuannak kha Baibal ca Baibal ca chung ning tein kan zoh lai i voi ah mi cheukhat kan ruahnak ahcun Pa chan a um, Fapa chan a um, Thlarau chan a um tiah kan ruah. Asinain Baibal ca kan zoh tikah Pa chan, Fapa chan, Thlarau chan timi hi a um lo. Pa chan le Fapa chan ahcun Thlarau rianṭuannak a um lo tiah kha bantukin caan a ṭhenmi pawl nih cun ruah khawh men. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan zoh tikah Biakam Hlun chan zongah a hramthawk tein Thiang Thlarau rianṭuannak a um i cun a hramthawk tein Bawi Jesuh Khrih zong Bawi Jesuh Khrih rianṭuannak zong a rak ummi. Cucaah cun Pa chan, Fapa chan, Thlarau chan tiah ṭhen awk a ṭha lo. Cucaah cun vawlei ser hramthawk tein vawlei caan dongh tiang Bawi Jesuh Khrih rat ṭhan tiang Thiang Thlarau rianṭuannak hi a um dingmi a si. Cun zumtu hna nunnak cu Evi le Adam thawk in siseh, Thiang Thlarau in aa thawk i Thiang Thlarau in a dong dingmi a si. Cucu Bible ning zong a si fawn. Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin Thiang Thlarau tel loin Pathian fa kan si kho lo. Thiang Thlarau tel loin zumtu kan si kho lo. Zumtu kan si khawhnak cu cun Pathian fa kan si khawhnak cu a hrintharmi kan si khawhnak cu Thiang Thlarau thawngin a si. Thiang Thlarau thawng loin zumtu kan si kho lo, hrintharmi kan si kho lo. Cucaah cun Thiang Thlarau cu kan hramthawknak zong a si i kan donghnak zong a si. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak cu a biapi tukmi a si timi hi Baibal ca chung zongah kan hmuh i cun pumpak kan nunnak zongah kan hmuh i cun Khrihfabu rianṭuannak zong kan hmuh i ministry phun tampi zongah Thiang Thlarau rianṭuannak hi zeitluk in dah biapit le herh timi hi kan hmuh. Le a pakhatnak bik ah Thiang Thlarau rianṭuannak hi Pathian nih van le vawlei a rak ser ah khan Genesis a ngan pakhatnak ah a hme pakhat in pahnih kan zoh tikah cun zeitindah kan hmuh ti ahcun ti cungah khan Thiang Thlarau a um timi kha kan hmuh. Le cucu a sullam cu sernak ah khan van le vawlei sernak ah khan Thiang Thlarau aa tel ve. Thiang Thlarau zong nih a ser ve tinak a si. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a hmasa bik a si tiah ti ko usih law. Cun Baibal ca kan rel lai i Genesis a ngan pakhatnak a hme pakhat le pahnih. Hramthawk ah Pathian nih van le vawlei kha a ser. Cun vawlei cu muisam pungsan a ngei lo i a lawngpi a si. Cun muihnak nih khan a thukmi hna kha a khuh dih i cun ti cungah khan Pathian Thiang Thlarau cu aa chok a ti. Pathian Thiang Thlarau cu ti cungah khan a um tiah a ti. Pathian nih van le vawlei a sermi kha a sermi vawlei kha zohkhenhtu dingah Thiang Thlarau a si tinak a si. Cucaah cun thil ser ah hin van le vawlei sernak ah hin Thiang Thlarau aa tel ve timi hi fiang tein kan hmuh khawh. Salm 104 a hme 30 kan van zoh ṭhan rih lai. Salm 104 a hme 30 ah Na thlarau kha na thlah hna tikah na thlarau kha na thlah tikah they are created an ser hna ti. Cun vawlei kha an tharchuah ee tiah a ti. Cucaah cun atu kan vawlei hi thingkung ramkung hi thingkung ramkung vawlei zong nih hin vawlei pumpi nih hin minung tel rih lo hin mu sermi thil dang nih hrimhrim nih hin vawlei nunnak a nei lomi hei ti ko usih ti zong nih hin tlang zong nih hin Thiang Thlarau he an herh ve tinak a si. Thiang Thlarau tharchuahnak kan herh ve tinak a si. Cucaah cun Pathian nih a sermi thil cu zeitin in dah a zohkhenh ti ahcun Thiang Thlarau in a zohkhenh tinak a si. Cun Job a ngan 33 a me pali kan van rel ṭhan rih lai. Job a ngan 33 a me pali. Pathian thlarau nih cun a ka ser. A liannganmi a thaw nih cun nunnak a ka pek tiah a ti. Pathian thlarau nih cun a ka ser i cun a liannganmi a thaw Pathian nih Adam a ser ah khan Baibal ca nih fiang tein a kan chimh i zeitindah Pathian nih Adam kha a ser timi kha Baibal ca nih fiang tein a kan chimh. Tlak kha a lak hna le minung pungsan in a ser le Lu a neihter la, hnakhaw a neihter la, hnar a neihter la, kut a neihter la, ke a neihter la, a paw um le a chungril an um le kha vialte kha a ser dih hna hnu ah khan Genesis a ngan pahnih a me pasarih ahcun a ka chungah thaw a chuah le cun minung cu mi cu a nungmi saram a nungmi a hung si tiah kan hmuh. Cuahcun atu ah kan minung vialte nih kan nun khawhnak hi Pathian thlarau thawngin a si. Pathian nih a kan pekmi thlarau thawngin a si. Macu thlarau cu a chuah a si ahcun mithi kan si. Macu thlarau cu a chuah a si ahcun kan thi le kan i dawhnak le kan ṭhawnnak le kan fimnak vialte hna kha an rawk dih le zeihmanh lo an si dih le cun kan van thih cang hnu ahcun chiah awk a ṭha ti lo le cun kan siang lo tuk hna le cu tikah cun kan ṭamh hna le angki hna kan hrukter hna le necktie hna kan ṭaih hna le cun kedenh thar hna kan cawk le kedenh thar hna kan denh hna le bawngbi thar hna kan cawk le kan hruk hna le style ngai in kan thumh hna le cun vawlei ah kan phum hna le thla hnih thla thum ahcun zeidah an va can? Vawlei ah an va cang. Zei ruangah ti ahcun Pathian thlarau a nunnak Pathian thlarau kha chuah cang caah a si. Cucaah cun kan nunnak hramthawk cu Pathian a si i cucaah cun kan donghnak cu Pathian a si timi hi Baibal ca nih fiang tein a kan hmuh le cucaah cun aa phorhlaw ngam ding kan si lo. Pathian thlarau thawngin a nungmi ka si timi hi zumtu nih kan i theih a si cun aa phorhlaw ngam ding kan si lo. Baibal ca nih fiang tein a kan chimh. A liannganmi a thaw nih cun nunnak a ka pek tiah Job a ngan 33 a hme pali ah kan hmuh. Cucaah cun Pathian thlarau thawngin a nungmi kan si i Pathian thlarau thawngin sermi kan si i Pathian thlarau thawngin a cawlcangmi kan si i Pathian thlarau thawngin a kal ummi kan si i Pathian thlarau thawng lawng tein kan nunnak ka si timi fiang tein kan hmuh. Cun a pahnihnak ah cun Thlarau nih khan Pathian bia kha a chimter hna. Biakam hlun chan lio ah thlarau rianṭuannak hi biakam thar bantukin zapi nih cun kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw biakam hlun chan lio vialte i Pathian rianṭuantu hna, siangpahrang rian a ṭuanmi hna, a salle hna, a profet hna nih an chimmi bia le hla vialte kha Pathian an hlawinak vialte kha, an thlacamnak vialte kha, hla an phuah khawhnak vialte kha, cun atu i a biakam hlun siseh, biakam thar siseh, kan neihmi Pathian bia vialte hi Pathian Thiang Thlarau nih a pekmi hna thawng in a si. Cucu Baibal ca chungah fiang tein kan hmuhmi si. Isaiah a ngan 59 a hme 21 kan van rel ta hmanh lah. Isaiah a ngan 59 a hme 21 ah kei ka caah cun hihi ka biahren-nak a si, anmah he ka biahrennak, ka biakamnak timi le biakamnak timi le biahrennak timi hi aa lo deuh lo le Mirang holh in cun promise timi le covenant ti a si le cucu Reverend Sang Awi a thi cangmi Reverend Sang Awi nih khan covenant timi cu biahrennak tiah a leh tiah theih le cucu covenant cu biakamnak nakin a ngan deuhmi kha si. Le cucu anmah he ka biahren-nak cu hitihin a si tiah a ti. Bawipa nih a ti. Ka thlarau nan chungah ummi ka thlarau kha nan sinin a chuak lai lo. Cun ka bia kha nan ka ah ka chiah lai i nan hmur ah khan a zungzal in nan kaa chungin um peng lai. Cun nan fale ka, ka chung zong um ve lai i cun an techin an fapar tiang zong khin a va um lai. Atu thawk in zungzal tiangin tiah a ti. An chim hnga dingmi, an phuan hnga dingmi, an ṭial hnga dingmi bia kha Pathian Thlarau nih cun an kaa ah chiah le mah cucu an kaa chung ummi cu an chim le an phuan timi kha fiang tein a lang tinak a si. Cucaah cun phungchimtu hna nih siseh, Pathian rianṭuantu hna nih siseh, Pathian Thiang Thlarau nih a kan pekmi bia le hla chim chimphuan hi a biapi tukmi a si. Mah fimnak, mah thiamnak, kan relmi, kan cawnmi, kan theihciami lawng kha si loin kha vialte kha Pathian Thiang Thlarau nih chiti a thuhmi a si i Pathian Thiang Thlarau nih a ṭamhmoihmi a si i Pathian Thiang Thlarau nih mipi hna caah a ngaitu hna caah a kan pekmi bia le hla te bak kha chim kha a rak biapi tuk timi hi hika Baibal cacang chungin fiang tein kan hmuh. Cucaah cun nan chung ummi thlarau nih cun an chuahtak hna lai lo. Cun nan ka ka chiahmi ka bia kha nan ka ah cun zungzal in a um lai, nan fale tiang zong khin um lai tiah a ti. Zumtu innchungkhar fale hna hi Thiang Thlarau in a khatmi fale an si awk a si. Kan fale tiang zong khin Thiang Thlarau in a khatmi. Cun kan fale nih an chimmi bia le hla hna zong hi thlarau bia le hla a si awk a si. Thlarau nih a pekmi hna bia a si awk a si. Bia ṭhalo hna, ngaih nuam lomi bia hna kan fale nih an chim a si cun khakha Satan sin a rami si tinak a si. Dawtnak bia hna, ngaihthiamnak bia hna an chim a si cun cucu Pathian thlarau sinin a rami bia le hla an si. Cun hlanlio profet hna nih an chimmi bia le hla vialte kha Pathian thlarau nih a pekmi hna a si i Samuel a ngan pan Samuel pahnihnak a ngan 23 kan van rel ṭhan rih lai. Samuel pahnihnak a ngan 23 a hme pahnih ah Bawipa Thlarau nih cun keimah hmangin bia a chim. The Spirit of the Lord spoke through me. Bawipa Thlarau nih cun keimah hmangin bia a chim. His word was on my tongue. A bia hi ka lei ah a um ee tiah David siangpahrang nih a ti. David siangpahrang nih a chim hnga dingmi bia kha a chim hnga dingmi bia le hla kha Pathian Thiang Thlarau nih a pek le Pathian Thlarau nih cun a chawnh le cun a chim hnga dingmi bia kha a kaa chungah chiah tinak a si. Cucaah cun David siangpahrang nih cun a ṭialmi salm kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih kong he aa pehtlaimi bia a chimmi profet a rak phuanmi tampi kan hmuh. Bawi Jesuh Khrih kong he aa pehtlaimi David siangpahrang cu BC thongkhat lio minung kum thongkhat hnu ah Bawi Jesuh Khrih a va chuak hnga dingmi a chuah a chuahnak ding kong Mah cu khawh cun a ṭhanchonak ding kong, vailam cung a thihnak ding kong, a thawhṭhannak ding kong, a temtuarnak ding kong kha Salm cauk chungah fiang tein atu le tu in kan hmuh lengmang. Cucu David siangpahrang, siangpahrang kum 40 a rak ṭuanmi, a rum taktakmi, sal a neimi, nupi zong zanga a neimi, a buai tukmi, Zeitluk in dah siangpahrang pakhat cu zeitluk in dah a rian tam lai hei ruat ko law. Mah kha lakah khan profet bia hna a chim khawhmi le Bawi Jesuh kong hna a chim khawhmi cu zei ruang dah a si ti ahcun Thiang Thlarau nih a chim hnga dingmi bia kha a pek caah a si. Cucaah cun Baibal ca kan zoh tikah Thiang Thlarau nih cun an chim hnga dingmi bia le hla cu a pek hna i atu ah hin Baibal cauk kan neih khawhnak a si timi fiang tein kan hmuh. Cucu Thiang Thlarau sinin a rami bia cu zeitluk in dah biapit? Ka chim hmasa bantuk khan Thiang Thlarau nih a kan pekmi bia si lo cun kanmah fimnak, kanmah ruahnak, kanmah idea si kho men le khakha chiti thuh lomi si le cucu Pathian bia si lo le cucaah cun aa ṭhawnnak hmual a nei lo le cucaah cun zeihmanh a ngaitu hna ca ṭhathnemnak a nei la lo. Ngaih nuam ngai zong in pulpit cungah bia an chim khawh men. Nain Baibal ca an i cherhchan lo. Pathian thlarau sin a rami a si lo ahcun makha vial lawng kha dong ko lai. Capo chim an thiam ca zongah an phungchim kha ngaih nuam kho ngai men. Sihmanhsehlaw thlarau nih a pekmi hna si lo ahcun a ngaitu hna ca ṭhathnemnak a ngei la lo. Johan a ngat paruk a me 63 ah Thlarau nih cun mi kha nunnak a pek hna. Cun Jesuh Khrih nih a chimmi bia vialte cu thlarau in a khatmi bia a si. Full of the spirit and life. Bawi Jesuh Khrih zong nih a chimmi thawngṭha bia, a chimmi cawnpiaknak vialte kha khuazeika in dah a rat ti ahcun Thiang Thlarau nih a pekmi a si. Cucaah cun a chimmi cu hmual an ngei. Cucaah cun a chimmi cu biatak a si. Cucaah cun a phuanmi cu nunnak a si. Cucaah cun a biachimmi kha a cohlangmi nih cun damnak zong an hmuh i cun a chimmi kha a cohlangmi nih cun zungzal nunnak an ngei. Zei ruangah ti cun Pathian thlarau sinin rami si caah a si. Cucaah cun thlarau sin rami bia chim hi zeitluk in dah a biapit. Bawi Jesuh Khrih zong nih amah idea chim lo. Paul zong nih amah idea chim lo. Lamkaltu hna nih anmah idea an chim lo. Hlanlio prophet hna nih anmah idea an chim lo. Anmah ruahnak an chim lo. Pathian nih a rak pekmi hna Pathian thlarau nih a rak pekmi hna bia khan chim tinak si. Cun a pathumnak ah cun thlarau nih cun nun thianhlimnak a kan pek. Cucu biapi tuk. Minung hi sual in hrinmi fa kan si i sual tu sual tuah duhnak hi a nei cangmi kan taksa nih a hiar cangmi a si. Cucaah cun nun thianhlimnak timi hi neih awk ding caah har ngaingai. Thlarau theitlai ngeih awk ding caah har ngaingai. Sihmanhsehlaw taksa theitlai, taksa duh, taksa theitlai ngeih kha cu a fawi te. Zeicahti cun kan i chuahpimi kha taksa duhnak kha nih khan fawi tein thei a tlai khawh cang. Taksa duhnak nih khan sual tuahnak lei ah khan fawi tein a kal kho cang. Cucaah cun nun thianhlimnak kan neih khawh nakhnga ding caah cun kan chung ummi thlarau nih hin a kan bawmh a hau i cu thlarau nih cun cu thlarau ṭhawnnak thawng cun nun thianhlimnak kan nei kho lai. Tette ka van khang ta hmanh lai. Ka hrinthar ka hin ka hrinthar hlan hin cakuak ka rak zumi ka si. Khaini rak hmawmmi ka si. Cakuak zuk nai kan rak i zuam le ka hoi le he nikhat hin fung 20 le fung nga na kan zuk. Zingka in kan thawh kan kan zuk lengmang le mui tiang kan zuk le fung 20 le fung nga na kan zuk. Catluk cakuak cu tluk cun kan rak zuk. Le ka van hrinthar le hrinthar hnu ah kuak zuk kha cu aa dawh hrimhrim lo. Khaini hmawm kha cu aa dawh hrimhrim ti lo. Kaa ngaichih tuk ka duh. Kuak zuk ti lo ding in thla ka cam. Khaini hmawm ti lo ding thla ka cam. Ka upa Suimen pa kha pastor rak si le UPC pastor rak si le a ka chimhmi cu kha keimah sinah UPC nih la kha ka da 250 ka pek le ma cun kan zohkhenh hna le siang kan kaiter hna le nan nih nih zu nan din a si cun nan nih nih kuak nan zuk a si cun Pathian nih a kan pekmi chaw le va kha zudin sa einak kha kuak zuknak kan hman tinak si. Cucaah cun ka sinah siang nan kai kho la lo ti a ti. Ma cu bia zong cu ka philh kho lo. Cun keimah hrimhrim zong nih khan kuak zuk cu kaa khap duh ve le. Thla ka cam nanh le kum khat chung kuak zuk lo in ka um le cucu keimah nih ka rak ka zuam. Nain kum khat hnu ah ka zu ṭhan. Sihmanhsehlaw ka khuaruahhar ngaimi cu Pathian rian full time in ka van ṭuan la ka van ti bak hin kuak duhnak thinlung kha kuak zuk duhnak thinlung kha a lo bak ko. Isu ma fawi tuk ning cang cu. Fawi tein kuak kha kaa phiat kho ko. Zei ruangah ti cun thlarau rianṭuannak kha ka chungah khan tlamtling tein operation a van tuah tinak si. Ṭhawnnak hmual a ngeih caah khan kuak kha kaa phiat khawh. Fawi tein kaa phiat khawh. Hi cucaah cun Thiang Thlarau cu a thiangmi a si. Cucaah cun a thiang lomi kha duh lo le nauta bikmi ah khaini te hna zong va si ah kuakzuk te hna zong va si ah kunza khai te hna zong kha kan pum a hnomhtertu a si caah kan kan ngandamnak a hrawktu a si caah khakha Thiang Thlarau nih a duh lo. Thiang Thlarau he an rem paw lo. A thiangmi lawng kha Thiang Thlarau he cun aa tlakmi a si. Le cucu vu um seh. Va zuk hmawm lo ruangah zuk hmawm hna i sum khawh ruangah nun thianhlimnak timi kha a tlamtling rih lo. Ziaza thianhlimnak kha biapi tukmi a si. Thinlung ruahnak thianhlim kha biapi tukmi a si. Khakha kan neih khawhnak hnga ding caah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak kha kan neih kan herh. Thiang Thlarau bawmhnak kha kan herh. Le Noah chan lio ah cun vawleicung kha minung kha an rak sual tuk cang le an ruahnak zong kha a rak sual tuk cang le cu tikah cun Pathian nih a chimmi cu Genesis a ngan paruk a hme pathum ah cun ka thlarau nih cun minung sual palhnak kha a doh peng ti lai lo tiah a ti. A khampiak ti hna lai lo, a dohpiak ti hna lai lo. An duh tawk va sual ko cang hna seh. Lo, a donghnak ahcun ka hrawh ve hna lai, dan ka tat ve hna lai timi Pathian biachahnak ka si. Le cu cucaah cun minung kha sual palhnak lei ah an liam chin lengmang le a donghnak ahcun Pathian nih khan vawlei kha ti in a ṭawl timi kha kan hmuh. Isaiah 63 a hme pasarih in kan van zoh ta hmanh la. Noah chan lio ah Noah chan lio minung hna nih cun an rak sual tuk caah khan Thiang Thlarau ngeih kha an chiatter. An lakah thlarau rianṭuannak rak um ve ko. Nain thlarau kha an rak thlarau rianṭuannak kha an rak ṭihzah lo. Thlarau rianṭuannak kha an rak cohlang lo. Cu tikah cun thlarau ngeih kha an chiatter. A hme pahra kan zoh a si cun anmah a hme pakuanak ah cun an ngaihchiatnak ah cun kei zong ka ngaihchia ve. Cun ka vancungmi hna kha an va kal i an va khamh hna. Cun a dawtnak le a zaangfahnak in a luatter hna i a cawi hna i a kalpi hna tiah kan hmuh. A me pahranak ah asinain an doh i a thlarau kha a ngaih an chiatter tiah a ti. Noah chan lio minung nih siseh, Biakam Hlun chan lio minung hna nih siseh, Pathian zaangfahnak, Pathian dawtnak kha an rak tem tuk ko nain thlarau rianṭuannak zong an lak a rak um ko nain an rak hngalh lo caah, an rak cohlan lo caah, a nawl an rak ngaih lo caah Thiang Thlarau ngeih an rak chiatter. Thiang Thlarau kha a ngeih in chiatter. Cucu Efesa ngan pali a hme 30 ah khan Thlarau kha ngaihchiatter hlah timi kha kan hmuh. Le Biakam Hlun chan lio hrimhrim in Biakam Hlun chan lio minung hna zong nih cun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter timi kha fiang tein kan hmuh. Cun David siangpahrang nih khan David siangpahrang kha sualnak a rak tluk tikah khan Cu a sualnak cu Profet Nathan nih a va phuan tikah khan a sualnak cu a van i theih tikah khan a lau tuk cang le aw Pathian a ka thei ko cang he tiah ti le a lau tuk cang le cu tikah cun bia a chimmi cu zeitindah a chim ti ahcun Bawipa ka thinlung chungah hin a thiangmi thinlung ka serpiak ko cun ka nunnak hi tharchuah ṭhan ko. Cun hong ka hlaw hlah tiah ti cast me not away. Hong ka hlaw hlah. Cun thlarau kha ka chungin chuahter hlah tiah a ti. Atu hin zumtu tampi cu vawlei sual palhnak le thurhhnawmhnak ah kan liam le Pathian he kan hlat le vawlei hi kan tlaihchan le kan chung ummi thlarau hi tha a ṭhawng ti lo le kan chung ummi thlarau kha nawl a ngei kho ti lo le a nung men cang te kan chung ummi thlarau kha a mit cio mau te thlarau nih cun a kan chuah tak lo thlarau nih cun a kan umpi ko ka khamhnak a sung la lo timi lawng ah khan kan i lunghmuihpi le sihmanhsehlaw thlarau lei dirhmun ahcun zeitluk in dah a zawt a rak zual cangmi kan si. Zeitluk in dah thazaang a der cangmi kan si kan i thei lo. David siangpahrang nih cun Pathian duh lomi sualpalhnak kha a tuah tikah Uriah nupi kha chuh tikah a rak khakha a rak thuhnawh tikah Pathian nih a ka theih te ti van theih tikah cun a thinphang tuk le Pathian nih pehtlaihnak kha a thar in tuah duh le Bawipa hong ka ngaithiam. Zaangfahnak in hong ka hlaw hlah. Cun ka thinlung hi a thar in ka serpiak. Cun thlarau hi ka chungin ka lakpiak hlah tiah a ti. U le nau hna, Thiang Thlarau cu kan chungah a um timi hi Korin kuat khatnak a ngan paruk a hme 16 in 19 kan hmuh le hrintharmi hna cu Thiang Thlarau in a hrintharmi an si. An hrinthar bakin Thiang Thlarau nih a cencilh hna le a umpi hna le a Thiang Thlarau kha an chung a um le cu kan chung ummi Thiang Thlarau cu kan lawmhter ve a herh. Kan chung ummi Thiang Thlarau cu a ṭhawn ve a hau. Kan chung ummi Thiang Thlarau cu Bawipa aa lawmh ve a hau. Bawipa i lawm ti loin vawlei tlaihchannak le duhfahnak le hakkauhnak le sualpalhnak le nuamhneihnak le a ding lomi le a ṭha lomi kan ruah le kan tuah tikah cun Thiang Thlarau cu a ngaih a chia le Thiang Thlarau nih cun a celh lo le capo ah ka chim tawnmi cu hrintharmi hna nih hrintharmi hna nih zu an din le din lo hrintharmi hna nih zu din le cun hrinthar lomi hna nih zu din kha a dang hrintharmi hna nih sualnak an tuah le mi le hrinthar lomi hna nih sualnak an tuahmi kha a lo lo a dang hrinthar cangmi hna nih an chungah ummi thlarau a ngei cangmi hna nih sualnak an tuah si cun mi kha ngaihthiam khawh lo hi an i sik an i vuak khi tiza an i cuai a si ahcun asiloah zu sa hna zu le sa hna ei a din a si cun a chungah ummi Thiang Thlarau cu a re thei tuk lai. Pastor pakhat nih a chimmi thawngṭha bia hi tutiang ka philh kho lo. Kan chung ummi thlarau hi nu nih an pawimi naute he khin a tahchuan. Nu nih nau a pawi tikah cun zeitindah a um? Aa thleng. Mah kha nu kha a hlan bantuk a si ti lo. A chung ah naute um cang caah khan naute aa sem bak khin thla hnih le cheu hrawng khin cun a duh bal lomi hna kha a duh. A hlan i a rak duh ngaimi tawn hna a duh rak duh ngaimi hna kha a duh lo. Thlano theih kan timi kha a thok. Cu bantukin Thiang Thlarau ngeimi hna nih thlarau thlano theih awk a si. Thlarau nih cun Pathian lei thil kha duh le ngaihthiamnak kha duh le dawtnak kha duh le remnak kha duh le nun thianhlimnak kha duh le Thlarau nih cun a huatmi thil cu a thianghlim lomi kha a huat hna le vawlei sualnak kha a huat hna le cucaah cun kan chung ummi thlarau nih cun Thiang Thlarau rianṭuannak nih cun nun thianhlimnak kan neih khawhnak hnga ding caah thazaang kan pek. Cucaah cun kan chung ummi Thiang Thlarau nih hin zeidah a kan ṭhathnempi? Zumtu kan sinak ah, zumhnak in kar kan hlannak ah, zumhnak in kan nunnak ah, Pathian bochannak ah thazaang kan petu si maw? Kan ngaihchiat caan, kan thinphan caan ah thazaang kan petu si maw? A kan hnemtu a si maw? Biatak ah kan hruaitu a si maw? Tukforhnak kan in tikah a kan teipitu a si maw? Nun thianhlimnak kan neih khawhnak hnga ding caah a kan bawmtu a si maw timi kha kan ruah a hau. Cucu a si khawhnak hnga ding caah cun kan chung ummi thlarau nih a duhmi thil cu kan tuah i kan chungah ummi thlarau cu zalonnak kan pek i Bawipa kan lawmhter i vawlei thil kha ruat ti loin Pathian lei thil kha kan ruah i vawlei lei i mer ti loin Pathian lei ah kan i mer a si ahcun Bawipa thlarau cu aa lawm lai. U le nau hna, zantlai hnu hna i Facebook hna na zoh ah khin Pathian thlarau cu aa lawm hrimhrim hna lo. Nain zan hna na van i ṭhangh i zantlai hnu hna Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh Bawipa kaa lawm tiah na van ti ahcun na chung i thlarau ummi cu aa lawm tuk ve la. Mah kha va philh hrimhrim ah. Cu nih cun nun thianhlimnak lei ah an hruai lai. Cucu a biapi tukmi si. Cucaah cun kan chungah Thiang Thlarau um timi lawng hi i hnangampi ding a si lo. Kan chung ummi thlarau nih cun nun thianhlimnak kan neih khawhnak hnga ding caah a kan bawmtu a si maw timi kha kan ruah a hau. Zeicahtiah Hebru a ngan 12 a me 14 ah nun thianhlimnak ngei loin Pathian hi ton khawh a si lo. Nun thianhlimnak ngei loin Pathian kha hmuh khawh a si lo. Pathian kha lunglawmhter khawh a si lo timi fiang tein kan hmuh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Pathian lunglawmhtertu kan sinak hnga ding caah nifatin kan nunnak ah Pathian duhnak kan tuah khawhnak hnga ding caah nun thianhlimnak kan neih khawhnak hnga ding caah kan chung i ummi thlarau kha kan ṭhawnter a hau. Unau, hawikom dawt hna. Kan thlarau nunnak hi ngeihven hna usih. Minung paohpaoh nih ngandamnak kan duh a si ahcun thazaang ṭhawnnak kan duh a si ahcun zeidah kan tuah? Kan pum nih a herhmi vitamin a ṭhami ti le rawl kha kan ei hau. Arti hna kan ding, artahring hna kan ding, vitamin C hna kan ei, sa hna kan ei, rawl thawthaw kan ei. Mah kha lawnglawng ah khan thlarau tha, taksa thazaang kan nei lai, kan ngandam lai. Cu bantukin kan thlarau nunnak kha kan ngeihven ve a hau, kan ruah ve a hau. Thlarau lei ah zei bantuk dirhmun ah dah ka dir cang timi hi kan tuak a hau. Thlarau lei ka dirhmun hi zei khan hme ka va si hnga timi kan ruah a hau. Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme panga zumhnak ah khan nan um maw um lo timi kha van hniksak tuah u ti ti. Nan i hniksak tikah hnulei nan tolh lem la ti ka zum lo ee tiah ti. Mi nih kan thlarau nunnak a kan tah a si cun kan huat cu kan thinhang cu amah zong zei hme a va rel zei hlei a si ṭung lo tiah kan ti cu. Nain Thiang Thlarau nih khan Thiang Thlarau bawmhnak khan kan nunnak hi tar hna usih. Johan a ngan 16 a me parit ah Thiang Thlarau rak rat tikah cun amah nih cun biatak chung in hruai hna lai i sualnak kong kha an chimh hna lai ti ti. Kan nunning kan ziaza kan tuahsernak hna dik ma dik lo timi kha Thiang Thlarau nih cun kan chimh lai. Cucaah cun kha tuzing ah ponh thum kan chimmi a chiat pathum kan chimmi kha i cinken hna usih law pakhatnak bik ah thil sermi hna hi thlarau nih cun a ser ve i a zohkhenh hna nunnak a pek hna thiang thlarau thawngin a nungmi kan si a cawlcangmi kan si cun Biakam Hlun chan a siseh, Biakam Thar chan a siseh, Pathian mi fa vialte hna nih an chimmi le an phuanmi vialte kha Thiang Thlarau nih a rak pekmi hna an si. A pathumnak ahcun Thiang Thlarau thawngin nun thianhlimnak he neih khawh a si. Thlarau ti a si lo. Thiang Thlarau ti a si. Pathian zong a thiangmi a si. Thlarau zong a thiangmi a si. Nun thianhlimnak kan neih khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau kan herh. Thlarau ṭhawnnak kan herh. Cucaah cun kan nunnak hi check hna usih law kan chung ummi thlarau kha thlarau mei kha alhter hna usih law ṭhawnter hna usih law Pathian duhning in nun khawhnak i zuam hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fialmi mission rian a si. Dawtnak thei lo, dawtu hngal lo, dawtmi fadawt ar bang an vai. Thawngṭha an he chimtu um lo, zungzal hremhmun liam lai fah cu. Manzu an dir lungpi thingpi bia in khuahrum sin rai an thaw. Khamnak thawngṭha hodah chim lai? Ramui au thawng na thei ve maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtami bantukin. chin.